Chéchan sé teisam go le leanú máil a gaim hála seaniu. Na tuclam hála seag dearú na seachtaine. Tá na sacraí le deanta agad. Tuigim, ceart go leor mar sin. Nónneal man nearba sear charapi. Chef mar bail thu. Gur míle maith agad. Slain. Sin sinnéad a bhí ar fón. Tá a hanfad ríici. Caim hála se hanna chur lainis. Bhil tú géisteartlam? Bhla me chu lecail. Tá sin níos sacra go mún leanú in dúst. Ha? Sin rud a gceann le leanú Ní gá tá a bhíú. Is caiad a míú d go le gom hala nach lainis. Bhil tá súlam nach tú cheappa go domóna mis isteachú. Be mar sír fé chuig le. Be me an marachtar? Hiig. Haig, goil tá tú testa lí staile. Gur tá wete. Tá fesin om rúraí tecaí. Aga má. Bhil chola teo ceach leor a teoil. Aber leis go mé me síos i ganú méid. Cén fánach níor an túir bhí hallú hamáintiste, Ó, yes, é bhil ma haitní. Go muidir skillan na seach tá delivery práineach le réiteach am hain. Ní chréid me go an tás an hall London díaltain go bheith me teigid samach. Jack, tá teigid an, bína dúirtin líador am miné. Ie, agus nach chuil lisaine bert cecho míúnachas atá líador an chuir mín siad a cruniú aige daine eile cho. Jack, tá an tás an í London díaltaí, agus tá teigid samach. Tá, agus tá mise a goisteach agus an bridginón ar deachaí nua a leanú ar maidin. Perflin sena it met bhaig nach ní. Sin ní bheith. Tá sé há am a gon bog go teach na bhaimstre. Na gach mar can mar gra. Actually, kinds are woggle. Chula me go Katrina heis bog isteach a társint. Hé, Katrina leitena da? As tú an féir a ceile se sorsint. Ní dóna bheith. Ach, ag an náam céni. Sigur mi sé go básní a chuir sciop sin, ha? Teige muis? Well, ar a leid tá muidir slán. As tú? Mach sí mat a flingbag. Mága Toma. Tá súlan bhfuil. Nachfuil se go héintach a Jason gúir tú náit bhí a chuirtú agat a náb na halína. Maclum sa an alscail. Á, nach éintach na féidireachta í bhín ag ísóg na linne seo. Tá me anhródú leis a Jason. Stún chéadana an chláán a raid leis galig an alscail. Well, nach éban behan scoláide. Ach ag an nám céna cá tú cuiinú gur a staidir a bheits túnis agus ní chun áir times of ahead. Céir tá tú chuirtún sin? Packet virals. An packet sin bhí caite hartan sin? Sna chuil sin mi go bla lí málaí mar ba cheartta a chud rudaí chuineala de cheomra héin. An go dúirtú? Litir an gláirthir áitiúil, rud ginn trína papirí bainse. An spag le me? Na bach leis. Brenna, mu garbrína le té na pís toastpéidir. Ní bhéhharnig, cam sin go mád. Well, seo. Cid sin? Céir a cheapá. Ach, tí cham sin na deagarúdí sin. Jaáil sin ná tasna. Ach, Bernie. Brenna Liam. Catún Eva ceart chros de goisteach gobar ag radio phobal. Gran taigs léin an Eva sin, gúil tú ná ríidir fi job. Ach, tá má gáíidir fú job. Ja, bhfuil níl se sin silar sa goisteach gobar ag scanartach léine. Ná, díana se sin antarfricht. Nach níanaan Vanessa. Ó, mu sé Jane. Tá táfad ag buint le híomh má sin na deir tú. Éim cin seafuideach. Me gléis nús. Nú Sean Brennan. Báil sin godíach é. Má tá Sean Brennan ná taigs léanacha fétas na rud céanaíana. Yeah, well, Bernie, cam sin mocht. Feic me sib. Hey, Hile, sure me hen wáil an London is. Mám gohfuil na mar a thuideagain? Yeah, well, tá Bernie réit chrutín an lán so. Rud an teart speisialta bhí galar. Heis Vanessa? Hey, go dtí bhil í bh úr líam sa gine? Well, Bernie atá ceanta le sin. Tá cuairn sé déna cinnta goibhna goid? Cé? Ach bhil si go súla clán de Sean Brennan. Ceapas héingur leir Sean Brennan ó bháin de Rosnar. Bhain carta an sin áráid. A has rud anna bhil sin an seo.
Caim a cópal gan é. Hailí am an snabí wad as the Shenix get like a conference care that's all hands on deck and shot. Radio. Heyo. Hula mé geartú. Ar dúirtú go airí tú seán brean wit. Ke, Mishi. Kai sugar howie to. Anar howlig, ach ná bach, by sé rascalú. Yeah, the Saharan. Here, I'll make sure cearcalóir do bhanan an sead an lo. Yeah, about Kenton, yeah, go marla hi heart and shot. Look at this, like. Ní féidir am aige háir Bernie agus líam ríist. Five a good law. Tá si gar níos meas an aigen lei. An cuihfuil si treéis sellh omláán a ghlachar an Jack. Oh, well, Jane's to go line so gan you mood and die canning kierna. Ní éach si. For fluke's sake, o wog it chen the mahas and Arison, og the wog ein so gan ysta, had ag shine in that. Nach chinna cuih mí an sé gcónaí. Two's company. Jamar de Porter agus Jamar de Beer. Das dina méte? Tá sé do testar? Do cínte? Cínte dearfáid. Na cunn seofar fan mítar a rích. Arigid, na dílas smuúr a bíele. Sin teigid rud is táhacht is a síte bhean. sé. Bhhaim coppla a víniu san. Bhil má bhaine til se báiste. Ní se se goú seo. Se chuna mé me se hart an seo, ní bh mábal na capri dhéanú. Ní bhééis dói? Chu mar scarte chuna mar a catering, agus sé marú trí sin capri agal just tín seo go a hanhádín, agus a dacal a glanú dá be banní bhíana se ar fé copplaíoch le go han le. Ó ma chéasa, de má chéasa go stéige. Mrá. Hi. Den I'm sure good on the nachil. Yeah, tá. What is chance an gowaka mes a golaste in yehu, Samar? It's a gowaka, fi man or echi? Kira sanim them. What's Jason O'Connor. So this is a Gabriel Chama? Tá, yeah, nachil freshers week intach. Oh, bin achrakan. Tá mis an chlár a gupla go an ela in yev. Yeah, cin canna cú. An cum an teasaví, cum an ibri agus cean na roela. Mate sin. Cymryd na frasla ar sin ar fad. Nach cum I cin de punt an cean agus fáin de cupla dach sí ar nasce, agus is heist an goman, smúdach ní an tú. Cad ag do chuneala bhean? Rotar bí. Din Jeffy. A Jerry. Dennis. Amor in a shirt. Do calculor? Oh, tá mai gírí lag. Give me cordage. Beit tú hinna am brean amach an bhíon bíham an adres me hinnas pedar a spáile. Beis, dáin. Tá mé hééis til reis tro sa bhrís runis, agus tá a te chu na brálín agus choilehort. Is tá túin ús a bresúas. Bháid na bíidir naimií befuí mí an bí, tuú sé aige an bhí an bí, a tuú sé. Á ní hen bí tá deníimí charbe. sé siúpa take rams. Siúpa agus í dheol sé an arúpa an bheith an naimií befuoin siúpa, tuú berna aige an siúpa, as cum a chaáí níháide. Is commasach mus. Feice mé báte. Mu sé meas túl mu dhéanú rud ceart thar be feidir. Gréidirlín goúr ar a gaisin, nos bheith chátíine angus fágáil a dáhhisna ag an ghilta. Scen lochta tar nuaire, nach chuil cí testa le marteine cha le chaile ganile, bud marú go bud ganna blianana, Hanno má tá bers óga cosú le bernigus le díamna le honeymoon, Tgin nach verteine an le honeymoon. Se tá súlam gúla ceart a feidir. Cínte tá ceart am móide, cínte tá. Glóra, go bogge. Gur maiad. Na san go dtíir mé gar tí a bhí má.
Nus, gur mí wahead. O'n vís gom go mé fá fógan deach ní raibh túm dá leid gom go me se choú lei seo. Me se chuad. A bhí planan na díanta gom don démas ní se na héanana bunós ciún. Tá branar mani. Á leanana mé se raid dír chun a bhíréite, jof me sé seach fan géir go bhrabach arás efh tá sa trí fan géir. Dra sin tá, Jack. Stá am go dúr tú ar wagan cheafena tras me micha. Na túra. So leon tóirí me cenúir a bheitú tíocht aráis? Níl, am cynnes na nalach beidir. Scad a bheitú déanana hósam? Níl é chinna dianta pósam. Ser bhealach tá met nó go mór leis. Tás na was an nó. Schail rud a hálach ar tíhéing. Glasaid na crici géin, mus? Ní féidir am dúil tú an seansá. Sé mé cheans mór é. Smuoine gani. Beg mé th náis rib na nolik. Agus san aflín. Tás nuair mid ar saoil nua le chéile san astra. An gealan tú a? Geal. Cá is éigen féidir mé seo sé dún. Tus agus misim reachtan te móra in eile? Cá mé tas nó fáil réitethe. Fiat mé mo gedíad a gíri ge fad a gafamach. Bfuil de gcóí a dhéirtrum a gotsa? Tá, ná tegen. Me cíú cúpla cuasaíanna. Cuasa sa catering beidir nó cuasach an nó héna chuirban. Is nach bhfuil taí wahead ar a dá rutin na sé me taí fórtú ruthe cafe? Well, is cum cean taí hín se is féidir fáskar ar tainna gúna. Bhfuil hanrod ceart go leor. Tá gafrod ceart go leor. Agus go dtíobh an brú fála. Cad dúirt an doctor leat? Rud a bhíon sé doctor rud a bílam. Tá tú ag déanamh go mai, Angela. Agus a brú fála. Tá sé sac ard. Vís agam. Féoch, ní cúisim ní é. Anna bhfuil se contarte? Mar sin níl. Agus go dtíobh an tearachú seo lig. Tás go bhfuil an brúfála beag an in ard. Ní mór dún súla cuineáil ar freibh crí an lenamh. An digan tú sin? Tuigim agus bhfuil leanú ceart go leor. Tá an lenamh ceart go leor. Seo an céad lenamh, anya? Sí, Tuairimid ar maitid. Mai an Colin. Sin é Blach an álacha fada tríd an srón. Se, mai an Colin. Mai an Colin. Tá sé mithe. Ach go dáí dísin. Céir tú má lei se hart. Ní cuicha tú bheith. A bheith go dúgul me plé le mo rathe be chaon, he? Na habalam gúil tú chasíí iste pléile se leid gohasin. Tuige, is bábhil agus áún. Agus goile héimeist. Rena, Tá sa scláhan na mnaí se go bheith tú ceí daingse le. Tú héine tú chuid fuí mnaí. An má ví tú aní sin díocha sé fiachar do chuide nach chu séad. Rena, níana sé sinnéon dochar go do chuid fiachla. Go a chuid teannaíochla sé déanagus. Reanan is, má bhí nach chusarmsa. Me coplaráisiún am go sláimir be go hácha. Gus bhfuil sa ceir a héna héime sinna seo láir tú éid. Béidir nach rud a bit áirtíana, ná háil agus coppla tearna íana, ní seo tan sergeant mí, agus gona gáda nó teach í fós. A mu se bhha sin chusúla túgus go cuaise de lit. Ára tíchote, ar a cechaí bhfuil tú chorbe. Choirlínta me mar é toiseach. Bhean wacht seo, nún letain te hála ar a béir. Agus túra me ceán go na buna na iontacha segat. Agus tá mi sé rálaat, nar a bheith sé sinna tead nach méid tú tarseach. Tá go má. Nes? Má lá go tí choirle. Seáit nes. Go na méle maid. Tá Né. sé sinna sa. Nes? Céir díra? Well, a sé dúr ar a laiad. Úr. Chadí sé bheith úr, mar tá me go ddíirecha sé thugeall amachchas amachús. Agus bhfuil is hatsan is cad a chuin sin. Rá óh úra a rúg mert ar maidir na nniuh. Tá cad a héna choirlín. Tá mé hééis se saoire fad a chacha. Is gláhacht sa mí an bísin. Inis tá máir agus pedar a bailú lob golúd, agus é a fágam na hébre fad fúms. Lúr sa beidir tú. Bhil go dáí dé sin ní stopna bhe núgur se do bhaidú muid hé réad chéile.
Ar a cedal a chasét a fin maid muide. Bhí Jack am tóí go deola mo chu teachtaí. Nílas ceir íal seaclam sa sipa. Cha mór sin agus go bhégan am bhfuil agus é teíanana, go bhecinn cechaí daine chu recipe le Seamus. Tarts. Tarts mún, má tas mar os narún, ní friggin tartsa. Cha me trí híon táir a gobarinn sin ó godú. Chu cruúla máin nó níos cruchte. Anú má tá síad a tilteise, ceim nach me te til temsa. Tá síad a tilteine le go héir. Ach brenna, tá sé tilteid san níos móna í ggéanaine, agus nábíh faiteart. Túra mi sér síad a fada is go bhua. A cholín cehaid an teirigid. Ceafán nach chuoin an teirigid, an gnáú se tá am. Na bunan í seo, bei mi sin is chuna bíineach í dála héile, gus tá mi ráid na chéan tacharas bhaid ag ngó tusagus mise thoras fada ar hór na gréile. Nis? Mu sé bé fannach fadart. Agus tá cinnte go méid daon teartta go antá sésta seáiste. Yeah, well, tá me net se maid an pinna popí bainse. Sin le ré de herbh. Yeah, Kirklor. Slán. Jacobs, Cagwil Lam Forest the Golgar Lourdes. Paddock's Mar in the Janta. Even see Robba. Assume nothing to Sikran, to severe me in the Malice Caribbean lady and E. Oh, yeah, it's Visha Eintach. One go run a beam, I'll take a number. Tone of the Nastral Gadu. Not even. Yes, get off the Jeffrey. Oh, William. Gramad Rachel. Slán National. Tashi Karai Vahed Peshkele. Yeah. Ach, Cagwil she's in the Hele. Cagwil she wegnach ni im. Well, you can't read again and log me your paddy because Rita sauce. I mean, we the whole together so that 100 euros na runa douche. Ach, must get the Harlan na ride. Mr. a fair killish sergeant. Ma vi hen, you could sergeant more amamu. Na hug she Katrina din postlish. Oh, yeah, to Sam. And let's get carry on yak Maria. I can naam kena. Ni dolem gedarle na the nejan lay. Ach, na hat te mak het na de reinigen Katarone mach. Kim met Bernie. Ma? Wat doe je? Hello? Hello, Mac? Yeah, Jason. Gleichas Ross Maroon. So, kech je wel toe? Is kech wel bel first, eh? Alright. Mes a golas nis, das het. An jaart Kailini. Agus bar. Parties? Oh, yeah, and hammer fad. Na, ní eating. Ní ma hachsa, tas at ma. The paddy examer mig balak lia. From heen of emir fat hamel. En zero schacht na sha? No, ní lein plan niet in ham. Here, Mac, come here, macht. Slow. Cefyring o hon? Even me, Gert. Sure, ceir ar thuile sé gan sin. Sceappa leo. Bhí mas muoine ar chum freisin gon seo me lepa. Tá chum saach fór nach bhfuil. No, tá caiint ar chum láidir peacock basis. Mu sin bhfuil an bailí cearpa leor mar atá siad. Pentana mi deamig cin iad, bet tú graith go leor nó réimíon rite. Yeah, bhfuil is se í máile bheith gád bháilach. Bhar lead. An ba uignas arm nó réimíon rite go bailad lia. Uignas? In ní rite? Se, agus te nach mach uignas arm ina dí. Well, ar bhhaile go gona gomna bhaid. Ba uignas arm ina dí, ach, ag ná cén. Bet tú chrí bristí. No, ba áhas arm mar go me má was arm hain, well, ar an láthráid leid. Well, in áíir ní cearchas bheith tortamach fé rite. Ní me tortamach fógan. Is ha brianna bhaithí. Agus céoh tú na háid. Go háiríú nach bhfuil sé gimimeach a bhain sealadach. Actually, bhí me smaoinar Vanessa. Nus tá planan éice a gró hain ach tá mai cepa go me sin aní sinna chu an hóil go ceán písa? Mas an swine bhfuil sin. Níl mór an daoine harta deach an jab sin. Penna méid sin nach chuútá bagún seachas an siút? Mór a trúnach má go carmal ásgat. Jack, nátá sé sin a ríist. Ní hosá mé. Dylan. Nis,
Ca sé gur bhuiise thu gearan faoin na bháir. Ca sé gur chaise na chola agus hit na pidaníhain. Information. Chóisiíon isteach nos bedeúniu, Tá tá go fáil le scéal. Bhfuil sé héine se. Tá, dúirt an aspa go dí sclúchair a dálacht tá tá set. Haig, go an nóméid. Bhar twain scéal a fós. Ní bhhaid. Ama se scar go bhhaid sin is le conide. Is dóigh bhfuil tú bí se fannach leis bóistí seo. A choirí nach chuil sé súla se báistí le níí. Sé go me sin do maithhéar. Bhfuil a haig sin déidir le colna híe butin is go tean dámhail. ó bet ó dóir chullí go chean séhí ar a laiad a déir. Beanna bhean, ní chuir rudbeg chun min chúiseach le póiste dechar. Rúta tá. Aber bána tanti. Channa rátar a saohagaí. Fiar a cholín? Is fiar a teíse. Rud é cinn cear? Stad a sin dámanta sin. Ó, féoch Angela, ná bach. Céne. Now, sin. Féoch. Tá críbeag ag frabú go láidir. Go dtí harlad am rud dámanta? Tháinig ceanjas na sranga amach, sin an méid ach tá sé ceart go leor rís. Híl me gur hála rud an teart an Sagam cad a ceaptú, táiríonn sé go minic. Sí siar a níos agus tó go bogé. Go bog an mágú tú? Cén támata se? Tá rééis feníthe. Caihanna cuirir an dripú. Nelas gom. Hart fa van lé. Ó, mai an carin. A rís. Tá mar seáin. Bháin hatúlam? Fánaí cinnte. Bhil rud a bí tarla go fáil. Angela, tugan a rudí seot am. Áinear fanniúar bí foiice gom. Don't say things like that. Tá tú ag éirí go bra. Ní hílam gur suas le ní smó. Íar séhil. Ní hílam janstan ré mar seo. Íar séhil ní hílam gur suas le ní smó.